Ya hai selamat pagi tabi peninga nyadi diatu kita begulai enggau aku pengeluar program Tapang Bekumai. Ha baka ke pagi tu peninga aku ka main siti game ke kita. Ke sekali tu aku ka main game lumba iya nya game ti diberi nama Pocket Rally. Okey aram kitai. Sama meda game tu dulu. Ok tu meh game luma peninga uhh pocket rally. Enti kita ka sama enggau aku main game tu nadai salah kita mega tau download game tu ba play store. Enggau pia mega bisi aku engkah link game tu peninga ba baruh video tu. Nyadi ti kita empai subscribe channel aku nadai salah tau subscribe diatu. Enggau pia mega anang enda ingat tekan meh loceng ngambika kita enda tinggal enti aku bisi nganyung utai ba channel tu ok. Kitai nguji single race tu. Aaa aku ka ok aaa tu kereta ka dikena aku belumba pagi tu. Aaa jalai tanah ke sekali tu. Jadi aku enda ngaga mayuh pusingan semina ngaga tiga pusingan aja. Jadi aram kitai sama meda aku belumba. Okey tu pusingan kedua kita aku mutong kereta mirah nya. Au ba selipor tu aku pun lagi mutong tapi enda ulih. Ah, bukan mutong tadi tang enda ulih. Untung mega bukan mutong nya tapi iya lagi lalu ga nadai ga mutong tu. Biru, kereta biru. Laju kereta biru tu kereta merah. Orang ngena kereta biru tu tang iya enda ulih ngerantai baka kereta putih tu. Mayuh ulih ngerantai kereta. Kereta biru mega lalu diputung aku legi. Tuang dari toko mut tuang ya. Oh, amat. Atas lipuh tu peninga sida iban. Okey, ah, bagus ya. Lawas dan tinggal ha. Ah, ah, nya menaka ah, tapang bekumai main ke kita game peninga. Au nadai salah enti kita ka main game baka tau tau download ba play store. Nya aja ke sekali tu peninga terima kasih laban kita udah meda uhh nya aja ke sekali tu. Mupuk dulu aku ngarap ke kitai betemu baru.